Ah, tanah. Tanah. Iya. Ken Arok Rajo Singosari. Eh, di mano kampuang Ken Arok tu, Bu? Kan Rajo Singosari sa. Iya. Asal usulnyo dibaco stek. Ah, itu. Di keraton. Jadi bang keraton. Di keraton. Ah, iya tu kan. Iya, Ken Arok ya. Ken Dedes, yo, wan nan bacayo, pe nan kalam. Cikampek, ah. Ah, iko rombongan dari Cikampek. Yo, nak. Ko rombongan dari Cikampek apo di mano ko? Iyo. Dari Karawang. Ah, dari Karawang, ya, kenal. Apo katurunan Gajung, ah? Ko Tangerang, ko Tangerang. Ah. Itu dari Bogor, surang, no. Ah, iyo. Surang dari Bogor, no. Dari Bekasi. Bekasi, Bekasi. Bekasi. Bantang lapiak. Iya. Fortuner mambawa daun ni kon siko nah, nak. Iya. Kawan kamain bupati ni mamakai sitena. Foto put. Oh, cari pucuk-pucuk tu lagunyo terbang ni. Kau mambuek lamang. Persiapan makan gadang. Woi, lah basantuang kali, apo nan basantuang lah, boy? Karupuak lah, karupuak, karupuak. Ah, di kolam Paji. Paji mano? Paji Firdaus. Paji Firdaus. Ah, Paji Firdaus. Dulu dah. Iko singgang ayam nak, ah? Iyo. Mano, Alek? Singgang ayam buat sendiri dah. Pandai buat sendiri. Namo ubek ni, Des. Made in sendiri. Ah, ko? Maluik. Kita makan gadang. Gulai bungo tukai jo karupuak jangek. Jo karupuak jangat. Karupuak jangat. Mantap. Makan gadang di Tangerang. Parantau Muara Labuah. Masih dalam rangka silaturahmi. Ah, iko Ken Arok namo nama. Ya. Kini awak sadang mangapo ko? Makan gadang. Makan gadang. Jo apo makan gadang? Goreng baluik, singgang ayam, jo goreng jariang. Goreng tawang paik jo cangkuak. Ondeh, tinan di awak kanang, ya. Di awak kanang. Iya. Ni babantang daun pisang ni lah. Babantang daun rumah Pak Haji Firdaus Rapi Motor. Rapi Motor di Tangerang. Asli Mudiak Laweh. Domisili di Tangerang. Mantap. Mantap. Ya. Agiah lah banyak. Masuak agiah banyak ni dia, Mas Jarin. Iya, ndak raso, ndak raso, ndak raso. Aduh, aduh, jatuh. Acara apo tu, Pak? Hei, Pak, acara apo tu? Ini Simpang Kampai ni, Pak. Simpang Kampai, grup. Si Panjang. Si Panjang ado, si Panjang ado. Nah. Koto Kaciak. Koto Kaciak. Koto Kaciak tu lai tahu bahasa Inggris nah, small town. Halo, cendol, cendol. Cendol, cendol, cendol. Dagang cendol nak. Dagang cendol nak dapek. Samo tu nak kudian-kudian nak. Jadi samo-samo. Samo-samo. Eh, Buyuang. Buyuang jadi lalu kapek, bana mancukuik sampai sana. Oi. Aku sampai ke ujung. Ada berapa berdua, ada kan? Selalu makan. Oh, ado Buya mah tu, ado Buya, berdoa lah Buya. Dia kan mungkin sabalum makan sudah makan, tengok batanyo lah, Pak. Sudah makan. Berarti di Wah, iko nasi nak kurang mah. Ya, pedion di situ. Weh, Buyuang suko ah. Wah, iko bumbunyo deh, iko bumbunyo bako. Apo Rian nak bagi, Bang? Nah, kuah. Apo, Bang? Rumah tukang, ahli malabuah. Onde asli ya. Ahli malabuah, Kak. Iya, iya, iya. Nah, awak nak terlambat dek. Apo ko, Kak? Oh. Apo namo batua ko? Singgang ayam. Singgang ayam. Ah, alah ya. Taruih lah. Ya. Dari Sipanjang teh sampai Malayam kamari ya. Eh, jauah lah ya. Lah taruih lah medangnyo satu lah, matur lah, taruih medang. Ah, ya, jadi iyo nyo lah kira. Apo ka nasi nang ini kan bagi-bagi ya? Apo jariang jo goreng baluik. Ndeh, baluik. Ndeh, tu ya. Lah jadi makan ha. Lah jadi makan ha tu ha. Oh, ndeh, tu ya. Sasau. Sasau. Makan. Sasau. Sasau. Ndeh. Ndeh kadang suok ah. Sasau makan. Basoso ya, dah. Basoso. Ah, ah. Iya. Alun. Aduh, aduh, eh. Jariang. Tulang ayam. Ya, pinggang no. Tulang ayam. Tawak. Tawak pai. Ken Arok, iko galombang ka barapo? Ah, kaduo, nasi ko tangguang. Ah. Apo tambah sabuah lai, sampai tikom lai. Iya, iya, iya. Itu mah. Iko ka batambahi nasi ciek lai, nak? Awak mancaliak kami makan banyak. Sakura kami urang rajin, kiro banyak makan, nah. Oh, iya, iya. Makan terlalu. Iya. Apo doso aku yang kanu samo lelang, ah? Dulu lah. Dah, tolong lah. Tolong lah. Iyo, tu batua lah, tadi lah kurang dari tu. Ah, malelang tu. Habisnyo ka ketua ko. Walaupun dia malelang, bikin lagi yang tinggal satu yang kau tadi ambil apa? Itu dia kok, nah. Ah, betul aja. Setiap pulang awak yang kandung, agak mangkok muko nah. Hilang sakinah. Lagi no bagian piti. Awak gratis. Iya. Ino lah bapasan patang tu, untuk ino. Kiro no pulang sanjo no, weh. Ah, laku 700, 600. Awak ka pakai tu beko no, ah. Liek ko, lelang. Iyo. Dia jijik, dia jangan di. Itu, ha. Bukan pandai malelang lah. Bajang, misalnya, jadul, misalnya, duduk, duduk tagak manunjuk-nunjuk je lai. Ado nan dubalang nan santiak, tidak baik. Lagu yang aman. Cak mau, nak hilang penokok tangga. Lain betul. Ya, muti, bo, muta lah. Bo, muta dah lah. Lah motor enak. Tidur nyo bola diang gua. Pakai kacamata dulu. Awak nang urang makan aro. Ji, nah, iko tuan rumah. Ya, acara makan gadang di Palem Semi ya? Ya, di Palem Semi Tangerang, ya. Dengan Bapak Haji Firdaus. Apo kesan-kesan Pak Haji dalam makan-makan di sini, Ceko? Memang super. Jadi perkumpulan Parantau Solok Selatan atau Muaro Labuah memang top. Mantap. Terima kasih ya, Pak Haji, ya. Sama-sama. Sudah dilayani di siko. Terima kasih. Tangguang ibu. Ndak tangguang ibu, masuk ibu. Taruih jalan, taruih jalan. Taruih jalan. Di sini, wing. Nah, baik. Iko lain cak lewat. Oi. Oi. Sayang, ah. Eh, pado pasti di lua, agiah lai. Kita kalah kita. Sa. Dulu punya sam.